benshi batigeze bahagarara mu mana ko baranyagirirwa mu bibira. Harabona abwiye ngo ndimwinjire muri ibi bintu bidatameze neza. Narabwiye ngo twebwe abanyamasengesho titwinjire mu bya politike tugafata intwaro. Dusenge Imana, dusengere igihugu, dusengere n'aba bataye umutwe. Abanyumvise nibazimu ubugeni, abafashe intwaro bose ubugeni ntibakiriho. Abawira ukuri batohindura abagoma abantu b'urugoro. Abawira ukuri batohindura abagoma abantu b'urugoro. Jewe navuka Nyamurombe. Alizaliwa Nyamurombe. Abamuzi Nyamurombe. Kazi yetu ni kuhinda inkware. Bari abantu bo guhiga inkware, ni kushinda mu mapori, no kwirirwa mu mashamba. Nilikuwa naenda mu mulima na lipapa. Yajaga mu murima yambaye kamambiri. Wakati zitakatikia jiani mpori kamambiri cikira mu nzira. Mtu wa kwanza aliuzia Godio. Umuntu wa mbere wamuguriye kweto kwa Godio. Sebuko wa Nashuti. Sebuko wa Nyanshuti. Siku ya nilikuwa niko naombea Nashuti. Umunsi yari masengera Nyanshuti. Agwaye akiri umugeni. Alikuwa akiwa mgonjwa akiwa akanikuta niko naenda kumulima lipapa. Yasanze aje ku musozi yambaye kamambiri. Akasema ukikanyaga muti mbona hautaombea tena watu. Aramubwira tuwaje baje gusenga Isararo na ule Mungu mwetu yomba n'Imana basenzaho narangariye ku rukweto yambaye yari muri kamambiri babarureba niangalia nimwanze murebe ikimana. Haleluya. Huyu ni Yesu tu. Huyu ni Yesu wabikoze. Hauko tena kutembelea gari. Ariko ngo wende ukiriwo kugenda mu kazi yako ni kwenda na ndege. Wowe uzajugenda n'indege ukitembea na Yesu. Nugendana na Yesu. Mtoto wa Rugezi. Umwana wo mu Rugezi. Mu ndege. Hariho biye yaje. Ubu nyine hariho biye y'indege kera yarakaswe. Iko pale ni mtu. Haraho itike y'indege ira muri biye aha. Sema nitafutie mimi transport. Avuga ngo nyine ngo mushaka itike yake transport atukambi. Ubu iwe transport yiva mu ijuru. Lakini labda Mungu aliona nikwambie huko. Ariko Imana mumepoteza tabia yenu ya Mungu. Sisi tuliombea uko Rugera na Gitavi no muri katika Nzovu. Bwana, kwa jina lako tulitangaza ujumbe wako na kwa jina lako tuliwatoa wapepo na kufanya miujiza mingi. Hapo nitawaambia sikuwajua ninyi, kamwe ondokeni mbele yangu yenyi watenda maovu. Amen. Tunashukuru Mungu, turashima Imana sababu tumekuwa mbele zenu. Berako tubashimira mbere yawe. Kwa kweli tunashukuru kuona tumepewa hii muda na hii kibali. Turashima Imana kuko hawe umeshoka mbele yawe kusimama mbele yenu tena. Ongera kubana nawe. Bwana asifiwe sana. Sema haleluya. Haleluya. Kwa majina naitwa Moza Stefano. Naitwa Moza Stefano. Mimi ni mtumishi wa Mungu, umukozi w'Imana. Kwa
bari bafite umukutano hariya Nyahururu, ilikuwa ni mkutano mkubwa sana. cyari igiterane kinini cyane. Kukusanyisha taifa za nchi zote. Wari umukutano cyangwa inama ihuje abantu bavuye mu bihugu bitandukanye. Tulikuwa karibu nchi 13. Byari bihugu kugera ku bihugu 13. Nimenemeka kuwa katika mkutano huu. Yagiriye umugisha wo kuba muri icyo giterane. Amen. Amen. Lakini wakati nilitoka kwenye mkutano, avuye rero mu giterane, nikajisikia kusimama hapa Nairobi nisalimie watu. yumva ko ari byiza kugira ngo abanze amara igihe gitoya asuhuza bene data Kweli hapa nimeona tuko na wandugu wa kwetu. yabonye bene data biwacu, Tunaona wazazi pale, wale ni wazazi wetu. babona Bwana bari sifa sana. n'abavyeyi. Hata kama mtawaona ni wajene vile, lakini ni wazee wale. Nubwo bona ari muzee kijana ariko ni umuntu mukuru. Bwana sifiwe sana. Tunashukuru kabisa kwa mapokezi yenu hapa. Bishimiye kwakirwa namwe hano. Kijana hapa mwenzetu pale, kijana Serugo Turabona Serugo ametupokea na amefanya kazi kubwa juu yetu. Mungu akubariki na chama yako kijana. Sema haleluya. haleluya. Nilishukuru pastor na barasa. Turashima umushumba ndetse nabo bakorana. Wakati tulipata mwaliko hapa, tumaze gutumirwa hano, tangu mwa siku ya 5 tulikuwa hapa kwa makesha. kuva ku munsi wa 5 twari kumwe hano nabo tumekesha, tumeomba pamoja, twasenganye nabo, tumepata muda wa kuhubiri neno la Mungu. wabonye umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana, Na tayari sasa tena tumekuwa mbele zenu kandi kwa dore twongeye kuba imbere yanyu. leo siku ya Mungu. Umunsi wo ku cyumweru Tunashukuru tena kwa mapokezi. turashima Imana ko mwongeye Bwana kutwakira. asifiwe sana. Amen. Mimi ni muombaji, Ni umunyamasengesho, nampenda Mungu sana. akunda Imana cyane. Tena hapana muombaji wa pirati. Apana bano bo gutoragura mu muhanda. Haleluya. Amen. Niko muombaji hapana wa pirati. Ntabwo ari babandi Nachukia pirati sana katika maisha yangu. yanga bano bantu bigirisha. Haleluya. Amen. Sababu ukiwa na mchungaji wa pirati, Ufite umushumba wikora ibintu atari byo, uko na tatizo mu maisha. ufite ikibazo mu buzima. Ukiwa mkristo wa pirate, Iyo umukristo utari nyawe, mbingu hautaenda. ijuru ntuzajyayo. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Hapa nimetaka niwaeleze kama mimi ni mume wa mke mmoja, Yongeye kwimenyekanisha ko ari umugabo w'umugore umwe, nina watoto 7. abana 7. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nangali naendelea kupiganisha, niangalie kama naweza eneza hata 10. Aracyarimo arwanya ngo arebe ko bogera 10. Huko ndo nilikutanisha ukizala watoto 2, Hano niwe yasanze ngo umuntu abyaye sio 2, ulishafanya vya ajabu. bakavuga ngo yakoze igitangaza. Hapana, Oya. tunasema tuzae na tuongezeke. Nimubyare twororoke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naona shukrani zangu minite ni ya kidogo, Mwanya w'amashimwe wanjye iminota ni mikeya, lakini niliona siwezi kushukuru nikose kusema neno la Mungu. yabonye ko atashima nanone ngo areke kuvugaho ijambo Tangu nimefika hapa, umva ngeze hano, mimi sizoeke kuhubiri juu ya toa ubarikiwe. ntabwo nigeze mbwiriza ngo tanga niho uzabona umugisha. Sema haleluya. Haleluya. Kila Mkristo mwenye anaokoka Buri mukristo wese ukijijwe anapaswa kujua ya kwamba kutoa mko baraka. ugomba kumenya neza ko gutanga harimo haba Anapaswa umugisha. kujua ya kwamba kutoa mko baraka. Ugomba kubimenya ko gutanga harimo haba Sababu umugisha, mwanzilishi wa kutoa tunajua ni Yesu. kuko tuzi ko uwatanze bwa mbere ni Kristo. Tunajua mwenye alitoa wa kwanza ni Mungu peke yake. Tuzi ko Imana ariyo yatanze bwa mbere, Alimtoa mtoto wake wa pekee niyo yatanze umwana wayo ili w'ikinege kila mtu amwaminie asipotee. kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Wa pili tunamjua ni Abrahamu baba Uwa wa kabiri imani. watanze ni Abrahamu kuko ariwe data Sema mwizera. haleluya. Haleluya. Mungu alimjaribu akamwambia toa Isaka, Imana yaramugerageje iramubwira ngo tanga Isaka, katoto kamoja kamubuse. akana kamwe ko mu busaza. Sema haleluya. Haleluya. Na wakati ametoa, Amaze gutanga, Mungu akalapa Imana irarahira akasema kwa ajili ya kutii sauti yangu, irambwira ngo kubera ko wumva ijwi ryanjye bariki nimekubariki. nguhaye umugisha. Jina la Bwana libarikiwe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Lakini mimi nazoea kuhubiri Ariko njye nkunda kubwiriza juu ya utakaso. yo gukiranuka, Bwana asifiwe. kwezwa, Sina muda wa kuongea mengi. kandi sivuga byinshi. Hapa nina teme moja. Mfite umutwe w'ijambo umwe. Nani ataenda mbinguni? Ninde uzajya mu ijuru? Nani ataenda mbinguni? Ninde uzajya mu ijuru? Eske unataka uende mbinguni? Urashaka kujya mu ijuru? Kama unataka kwenda mbinguni, inulia Yesu. Niba ushaka kujya mu ijuru zamura ibiganza Sema byawe. haleluya. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Nani
ataenda mbinguni? ninde uzajya mu ijuru? Mimi naambiaka wenzetu wachungaji, nkunda kuchumba bagenzi banje, mimi nikijua ya kwamba ninaweza kuhubiri injili na nisiende mbinguni, niba nzi ko nshobora kubwiriza ntazajya mu ijuru, hauwezi kuniona kanisani. ntabwo wakambonye mu rusengero, Hauwezi kuniona kanisani. ntiwakambonye mu rusengero. Naweza kuvunja mfupa mpaka tunaelewa. nagenda nkaryisi kugeza Yesu agarutse. Bwana asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. haleluya, Bwana asifiwe. haleluya. Hapa kwenye tumesoma, aha twasomye, mwandishi ni Mathayo. uwanditse iki gitabo ni Matayo. Huyu Mathayo uyu Matayo mtoto wa Rufai. ni umwana wa Rufayi. Hii Biblia, injili ya Mathayo iyi butumwa bwiza bwa Matayo inaitwa ni daraja. cyitwa ubutumwa bw'ikiraro, Inaitwa ni daraja. bwitwa ikiraro Maana kinaunganisha agano la kale, kuko aricyo kiraro gihuza isezerano rya kera agano jipya. isezerano risha. Sema haleluya. Haleluya, Sema amen. amen. Acha niseme sije yangu. Reka mvuge gusa ku ngingo yanjye. Yesu mwenyewe anaongea hapa. Yesu wenyine ne wivugira aha. Si kila mtu aniitaye Bwana Si Bwana buri muntu uvuga ngo mwami mwami atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, ubwami bwo mu ijuru, bali wale wafanyao mapenzi ahubwo ya babandi Baba. bakora ubushake bwa Aliye data, mbinguni. Sema abo nibo amen. bazinjira mu ijuru. Sema amen. Nafanya mapenzi ya Baba. Ukora ubushake bw'Imana. Watu wa leo Abantu b'iki gihe hawataki ukweli. bashaka ukuri, Hawataki ukweli. hawataka kweli, Wewe bashaka ukuri. mchungaji, ukitaka uchukiane nao, Niba ushaka ngo wangane n'abashumba, uambie ukweli. babwire ukuri abashumba. Watu wa leo ukiwaambia acha zangu, Abantu b'iki gihe ubashaka gutandukana nabo, hawatakani na ile injili. ntibashaka ubutumwa bwo kuvuga Wanataka icyaha. waingie kanisani kisi wanataka. Barashaka ngo biyinjirire mu rusengero, ngo Anaweza bashaka kupenda ingie hata kanisani buchi, inashaka yinjire yambaye ubusa, lakini mchungaji amwambie kuja tu. mushumba mugire ngo ngwino kumeze. Mimi naambiaka watu, Ariko nje nkunda kubwira ukiona abantu, kanisa lenye halikuonyi tena nzambi, niba hari kanisa usanga ritavuga hejuru y'icyaha, sasa unafunga mikeka yako. nushaka uzahambira utwawe ugenda uri. Toka ndani ya ile Va kanisa. muri iryo torero, Toka ndani ya ile va muri kanisa. iryo torero. Lakini ukiona nafasi kwenye wanakuonya nzambi, Ariko nubona ahantu bakubwira kureka icyaha, leta watoto, zana n'abana bawe baze muri iryo torero, wako, zana n'umugabo sema wawe. haleluya. Haleluya, Sababu liko linakusaidia. uko iryo torero bari gufasha. Amen. Amen. Mimi nasema tafuteni kwanza ufalme wake. Bibiliya avuga ngo baze mushaka ubwami bw'Imana, Mengine tutazidisha. ibindi byose tuzabyongerera. Hata tupewe Nairobi yote. Nubwo boduha Nairobi yose, Ni mengine. ni ibindi. Yote unaona hapa mwaidi. Ibi byose ubona byose mu isi Ni mengine. ni ibindi Sitabaki. bizasigara, Lakini neno la Mungu ariko ijambo ry'Imana litadumu milele. rizakoraho iteka ryose. Haleluya. Haleluya. Eske utaenda mbinguni? Uzajya mu ijuru, Utaenda mbinguni? uzajya mu ijuru. Kwenda mbinguni Kujya mu ijuru ni wewe mwenyewe. ni wewe wenyine, Kwenda mbinguni kujya mu ijuru ni wewe mwenyewe. ni wewe wenyine, Na kwenda jehanamu kuno kujya gehenomu ni wewe mwenyewe. ni wewe wenyine. Watu wengi wanaishi kanisani, Benshi batuye mu rusengero, wanajifisha ndani ya kanisani, bihishe mu rusengero, wakiwa na ile madhaifu yote, bagifite za ntege nke za kera, usinifu, ubusambanyi, wizi, ubujura, mivalio mibaya, kwambara nabi, lakini ariko hawataki waonywe. ntibashaka ko babatunga agatoki. Jehanamu tu. Uzajya mu muriro. Amen. Amen, Amen. amen. Biblia inaongea kwa Biblia iravuga ngo wenye moyo safi, abafite umutima wera, hao ndio watamuona abo Bwana. nibo bazabona umwami Imana. Wenye moyo safi, Abo umutima wejeshwe hao ndio watamuona nibo Bwana. bazabona umwami Ukisoma Imana. Mathayo sura 5 Matayo na 5 verse ya 8, murongo wa 8, wenye moyo safi abafite umutima wera, ndio watamuona. abo nibo bazabona umwami Imana. Amen. Amen. Uko safi, Urakiranutse, unatengeneza maisha yako. uratunganya ubuzima Yesu bwawe. akikuja hapa Nairobi, Yesu naza hano Nairobi, utaenda, uzajyana nawe. hakuna vile unaikalia, Ntabyo waba wicariye, hakuna vile unafichika pastor, ntabyo waba warahishe hakuna pasiteri, vile unafichika mume wako. ntabyo waba warahishe umugabo wawe. Yesu uko na ushuhuda wa Ukristo, Ufite ubuhamya bwa gikristo, uko na ushuhuda. ufite ubuhamya. Ikiwa una ushuhuda mzuri, Niba ufite ubuhamya bwiza, ijuru uzajya. sema haleluya. Haleluya, Sema haleluya. haleluya. Biblia kwa Injili ya Mathayo 25 Matayo igice cya 25 inasema ufalme wa mbinguni haravuga ngo ubwami bw'Imana unalinganishwa na wanawake 10. baragerageza bwa 10, Watano walikuwa wapumbavu, 5 bari na 5 wenye abanyabupfapfa, busara. abandi 5 bari Sema abanyabwenge. haleluya. Mume wao Umugabo wabo, akawachia tana mafuta, umukwe aza mu gicuku, akawaambia nimesafiri, arababwira ati ndagiye, kwa saa msio sana igihe mudatekereza nitakuja kulipa.
zaza gutwara itore itakuja. zaza. Sema haleluya. Haleluya. Wapumbavu Abapfapfa walicheza na taa zao vibaya. bakomeje kwica n'abamavuta yabo. Wenye busara Abanyabwenge wakachunga taa zao vizuri. bazi amavuta yabo. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Ya. Maana ya taa Kube itorero amatara asobanura iki? ni neno la Mungu. Ni ijambo ry'Imana. Mafuta Amavuta ni Roho Mtakatifu. ni umwuka wera. Sikia Roho Mtakatifu uliachiwa. Umwuka wera wasigiwe, Bado unamchunga vizuri. uracamubitse neza, Haleluya. mwitaho neza. Sema amen. Haleluya. Kuna Wakristo wengi wanaishi kanisani. Hari abakristo benshi bari mu Lakini rusengero mafuta walishakaipoteza. ariko batakaje Na amavuta, ukipoteza mafuta kandi iyo kati utaye amavuta muri wowe na Ukristo wako utapotea. n'ubukristo bwe buzatakara, Hata na Ukristo wako utapotea. n'ubukristo bwe buzatakara. Lakini neno nataka nikuambie. Ariko ijambo nshaka kukubwira, Jiangalie. wirebe Hawa wapumbavu. aba bapfapfa Mfano wa wapagani. ni urugero rw'abapagani, Hawa wenye busara abanyabwenge ni wa Kristo. ni urugero rw'abakristo. Sema haleluya. Haleluya. Biblia inaongea Biblia iravuga ngo siku hazikukawa. ntabwo byatinze Bwana harusi akakuja. umukwe araza, Ase alifika usiku wa manane. ariko aza mu gicuku. Alikuja usiku. Yaje mu gicuku, Wanawake walishalala. abageni bari baryamye. Wale wapumbavu Abapfapfa wakati walisikia kelele, cyangwa urusaku wakasikia bwana harusi amekuja. baravuga ngo umva umukwe araje. Wale wenye busara Abanyabwenge walisukula tara zao. bogeje amatara yabo, Wakawasha tara zao. batsa amatara Wakati yabo, waliwasha taa bamaze zao, kwatsa amatara wakaenda yabo kushangilia bwana harusi. bagenda gusanganira Lakini umukwe. wale wapumbavu Ariko tara abapfapfa zilishakazimika. ni basanze amatara Tara zao yazimye, zilishakazimika. amatara yabo yarazimye, amavuta yabavuyemo. Bwana turumie sana. Imana tubabarire Sema cyane. haleluya. Haleluya. Walikuja wanakimbia kwa wale wenye mafuta. Baje birukanka basanga abana aho baje mu bahwanjuzi, Saidie kwa mafuta yao. bababwira ati nimuduha amavuta. Wale wenye busara wakawaambia Abanyabwenge barababwiye ngo hayata kutosha na. titwobaha kuko ataduhagije. Sema haleluya. Haleluya. Nendeni sokoni mkanunue. Barababwira ngo nimuje mu bahwanjuzi muje kugura, Nendeni sokoni mkanunue. mugende mu isoko muje kugura. Wakati walienda wangali wenyewe wanakimbia. Bagenda birukanka bajya kugura. Mimi najiulizaka. Jewe ngunda kwibaza, Siku walifaraka na mwana. ese bari bambaye bate mu mwijima Amen. bajya kugura amavuta kuko bari hari mu gicuku? Naona kama wamoja waligeuza malibaya. Birasa nkaho birukanka bajya kugura amavuta, bamwe baza bambara amabiri bayahindurije. Bamwe bagaza bahindura mahuzu. Kuna wale walikuwa wanageuza nguo zao. Amena. Amina. Amena. Amina. Lakini wale wa busara walivala vizuri. Ariko abanyabwenge bambaye neza kuko Wakampokea bwana bajya harusi. gusanganira umukwe, Wakampokea bwana harusi. basanganira umukwe, Wakaingia ndani ya nyumba. binjira mu nzu, Wakapokelewa pamoja na mmewe. bakirwa hamwe n'umugabo Sema haleluya. n'umukwe. Na ile siku wakaona furaha. Uwo munsi babonye umunezero mwinshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Lakini wale wapumbavu Ariko abapfapfa walipokuja baje wakafika kwenye mlango. bageze ku muryango, Alisha mlango ilishafungwa. basanze umuryango wakizwe, umuryango wakizwe. Wakaanza kugusa kwenye mlango na kusema tufungulie. Batangira gukora ku muryango Bwana bavuga yao ngo akawauliza dukingure. ninyi ni wanani? Barababaza ngo mwebwe muri bande? Amen. Amen. Mwambie si haukumbuki tena. Unakanyura twibagiwe. Unakuwa na wanawake 10. Uko na wanawake 10. Hari abagore 10, Ule mungali watano. hari harimo batanu. Sisi ne watano. Ko twari 10 natwe turi bajya batanu basigaye, natwe turaje. Akawaambia ondokeni si. Barababwira ngo nimugende, sinigeze mbamenye. Haleluya. Haleluya. Biblia neno la Mungu linasema. Biblia ijambo ry'Imana riravuga ngo Kila nitaye Bwana Bwana. si buri muntu uvuga ngo mwami mwami Katika ufalme wa uzinjira mu bwami Bali bw'Imana, wale wafanyao mapenzi. ahubwo abakora ubushake bw'Imana. Wengi ile siku Benshi kuri uwo munsi watawaambia, bazababwira, wataambia Bwana Bwana, bazavuga ngo mwami mwami ponya watu, twakijije abantu, tangaza injili. twabwirije ubutumwa. Lakini watawaambia ondokeni. Ariko azababwira ngo nimuhave, Watawaambia ondokeni. azababwira ngo nimuveho simbazi. Labda uko kanisani Hano mu na rusengero ungali unaikalia sana. waba ugifite icyaha, Utakuwa ole kwako. nishano kuri wowe Ulizeekea kanisani. wasaziye mu Siku ya rusengero, mwisho ariko umunsi w'amateka watawaambia ondoka siku. uzabwirwa ngo genda singuze, Ondoka siku. azabwirwa ngo singi. Na wale wenye wataambiwa ondoka, Abazabwirwa ngo genda, siwazie wale wenye wanaishi barabara. kugira ngo ni bariya bari mu muhanda, Ni babandi baheba sirimikini. ni wale ambao wanamchezea, Ni bantu babwiriza nga Stefano. ni wale wanaohubiri
kuhubiri kama mimi Sema hapa. haleluya. Haleluya. Hawataambia ondoka wale wako kwa barabara na Ntabwo bazabwirwa nimugende simbazi saba hariya mu muhanda. Wale wenye walikuwa shinda kanisani. Niba abandi babaga mu rusengero Watengeneza maisha yao. bananirwa gutunganya ubuzima bwabo. Bakorera ibyaha, bazakora n'ukwangana, bazahora bicana kandi bishushanya biyoberanya ko ari abakristo. Niba uri umukristo kizwa reka icyaha, biva mu busambanyi, biva mu buzima busanzwe. Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 16 aravuga ngo iweni watakatifu nimube abera kwani Mungu ni mtakatifu. kuko umwami wa nyaruri. Haleluya. Haleluya. Wenye wataenda mbinguni Abazajya mu ijuru watakatifu. abera. Sema haleluya. Haleluya. Hatutaingia chochote ntakizinjira kilicho kichafu. cyanduye muri buriya bwami. Wa Ufunuo sura 2 mu byayishuwe kabiri mstari wake wa 10 mstari wa 10 nasema iweni aravuga ngo muwe waaminifu mpaka kufa. mube abizerwa kugera gupfa. Weni waaminifu mpaka kufa. mube abizerwa kugeza gupfa. Bwana atawapa taji la uzima. n'Imana ngo izabaha ikamba ry'ubugingo. Sema haleluya. Haleluya. Ili kanisa mlisema ni kanisa gani? bavuze kuri itorero ririhe? Rehoboti. Iweni waaminifu mpaka kufa. Rehoboti ni muba bizerwa kugeza Hata kunaweza kugupfa. kutokea shida hapa Nairobi. Nubwo haba ikibazo hano Baki Nairobi, katika uaminifu. mukomeze kuba bizerwa. Kwa Wakristo wa kusimama. mube abakristo Acha bahagaze, kuigaiga matabia. mureke kwiga ingeso. Nilifika hapa Nairobi. Nageze hano Nairobi, Niliona wamama wa Kinyamulenge. nabonye abagore Niliona b'abanyamurenge, wadada wa Kinyamulenge. nabonye abakobwa b'abanyamurenge. Tabia muko munaiga. Ari ingeso mwatangiye kwiga Mpendezi Mungu. zitanezeza Imana. Hata mivalio yenu mmebadilisha. Imyambarire yanyu mwarahinduye. Sema amen. Amen. Mwataye umuco. Mwataye umuco, Mwataye umuco wenu. mumepoteza tabia yenu ya Mungu. Twego abantu basengeye mu Rugera no mu Gitavi. Sisi tuliombea uko Rugera na Gitavi Nzovu. no muri katika Nzovu, Kwenye Roho wa Mungu alituonya. nuko dufite umwuka w'Imana yatu Eske mungali mnatembea na ile mapenzi ya Mungu? murakacagendera mu bushake bw'Imana, Sauti ya Mungu. cyumva ijwi ry'Imana, Sichanganyikiwe na hilo. muzacanganyikirwa na Sema iyo. amen. Amen. Tafute Mungu wa kweli. Nimushake Imana y'ukuri. Hapa na Nairobi mhubiri Mungu wa kweli. Aha muvuga Imana y'ukuri, Kutangaza injili ya kweli. nimutanga muvuga ubutumwa bw'ukuri. Wachungaji mtaulizwa. Babakozi b'Imana mwe muzabazwa, Wajakazi mtaulizwa. mutavuga ukuri Kama Mungu muzabazwa. amewaleta huku, kama Mungu amewaleta Niba Nairobi, Imana yarabazanye hano Nairobi, aliwaleta kusudi mtangaze injili ya kweli. Imana yabazaniye kuvuga ubutumwa Hata kama bw'ukuri. mnaweza kwenda Amerika, Nubwo mwaje muri mwende Amerika, mtangaze Yesu Kristo mugende wa muvuge kweli. Yesu Kristo Sema ukuri. haleluya. Haleluya. Sema amena. Amina. Ndio lengo kubwa. Ndio lengo kubwa la Mungu. Niyo ntego nkuru y'Imana. Hata Amerika iko mbinguni. Na Amerika si mu ijuru. Kwanza ukifia Amerika, Nupfira muri Amerika, unapata shida sana. ahubwo uzaba ufite ikibazo gikomeye. Unapata shida sana. Uzaba ufite ikibazo gikomeye. Utakuzika wapi? Muzaguzika he? Haleluya. Haleluya. Jambo la muhimu. Ijambo ry'ingirakamaro, Tuwe wa Kristo. tuba abakristo nyabo, Tuwe wa Kristo. tuba abakristo nyakuri, Tuache kuchanganyikiwa. tureke gucangacanga. Sema haleluya. Haleluya. Sema amen. Amena. Hapa tungali na neema. Hano turacyafite ubuntu, Naomba bila shida. turasenga nta kibazo. Bwana asifiwe. Amena. Lakini kule kwetu Ariko iri iwacu wewe nyama ubaki tena. abantu Wewe ntibagisenga, ungali na neema. wowe uracyafite Labda ubuntu. maombi yako yenye iko hapa Sinzi amasengesho yanaweza yawe kusimamisha nchi yetu. ashobora guhagurutsa kiriya Kama gihugu cyacu tunasimama imara. niduhagarara mu Lakini kwizera, tumechanganyikiwa. ariko twaracanganyika. Watu hawamjui tena Mungu. Abantu ntibakimenya Imana. Hapa Nairobi, Hano Nairobi divorce hawaioni kama dhambi. abantu ntibakibona ko gutandukana Kuko divorce ko ari kuko icyaha. makanisa ziko hapa, wachungaji wengi Hari abashumba benshi anafanya divorce na mke wake arakora divorce n'umugore we, na anabaki kumazaba siko na ubiri wake. ariko agakomeza kuba Mimi niko najiuliza abwiriza. mchungaji Ndabaza umushumba, wako na ubiri je juu ya ndoa. ni ibiki babwiriza ku ndoa? Tukiwapatia mafundisho ya ndoa Nitubaha inyigisho z'abashakanye watatufundisha nini? bazatubwiriza iki? Tuache kuchanganyikiwa. Tureke gucanga. Wale wote ni binadamu. Abo bose ni ibiraro by'abandi, Wale wote ni binadamu. abo bose ni ibiraro. Sema amen. Haleluya. Siku ya mwisho Umunsi w'amateka usiambiwe ondoke. ukabwirwa ngo Labda huko hapa na huko na madhaifu fulani. ushobora kuba uri hano hari intege nke ufite Katika huduma yako ushachanganyikiwa. mu mikorere yawe, hari icyo Yesu bacanganya. Kristo anakupenda sana. Yesu Kristo Na aragukunda yeye ni wa rehema. kandi ni unyabuntu. Ana haja Nairobi. Arashaka Nairobi Kaze injili ya ngo kweli. ubwirize ubutumwa Tuwe wa bw'ukuri. Kristo wa kuokoka kweli kweli. Tube abakristo
abakristo bakijijwe ili siku by'ukuri moja kugira ngo umunsi umwe tumuone Mungu. tuzabona umwami. Inua mikono yako tubebe. Zamura ibiganza hano Sema tubebe haleluya. umwami Imana. Sema amen. Haleluya. Taimba chorus kamoja. Turarimba gakorasi Anasema kamwe ni wanani wataenda mbinguni. avuga ngo ni bande bazajya mu ijuru. Sema amen. Haleluya. Najua watoto walitoka sehemu za Maminembwe. Hari abantu bavuye za Wenye Minembwe, walitoka Ndondo. hari abavuye ku Ndondo, Wanaweza kujua kale ka chorus. bashobora kuvuga ngo akana Nyuma ya gakorasi. hapo kila mmoja ajiombee maisha. Nyuma yako gakorasi buri muntu Labda wisengere. katika mapenzi ya Mungu usimame tena. Akebwa Imana ntuhagaze neza. Usimame. Nukugira ngo uhagarare. Kuna vijana wako na makarama za Mungu. Hano hari abakozi b'Imana b'abahungu bafite impano. Kugira ngo uhabwe umugisha muri iyo mpano, Mimi nilipewa ahadi Imana yampaye ya kwamba nitahubiri mataifa. kugira ngo nzabwiriza amahanga. Mungu aliniambia nitafika Nairobi. Imana yambwiye ko nzagera Sasa Nairobi. niko Nairobi. None ubu ndi Nairobi. Kesho niko naenda Bulaya. Ejo nzaba nagiye i Buraya. Nimemaliza masomo ya Uyu mwaka ndangije amashuri ya teoloji. Chuo kikuu cha university pale IEA. Hariya mu kigo gikuru ca IEA hari Bukavu. Bukavu mwaka niambia soma. Imana nageze Bukavu, Imana irambwira ngo soma. Nataka kupambana Kubera ko nshaka ko na manabii wa siku za mwisho wa kugira ngo uongo. uzarwane n'abahanuzi b'ibinyoma b'isi y'imperuka. Hapa Aha. ngali natafuta kwenda kwa nafikiria. Aha ndashaka uzajya nshikira. Bwana asifiwe. Ni karibu hapa. Sema amen. Amen. Jewe navuka Nyamurongwe. Alizaliwa Nyamurongwe. Wewe unamfanya Murongwe. Abamuzi Nyamurongwe. Kazi yetu ni kuwinda ikwari. Bari abantu bo guhiga ikwari, Ni kushinda mapori. no kwirirwa mu mashamba. Nilikuwa naenda mulima na lipapa. Yajaga mu murima yambaye kamambiri. Wakati zitakatikia jiani mpori. Hakagiye kamambiri cikira mu nzira. Mtu wa kwanza aliuzia Godio. Umuntu wa mbere wamuguriye kweto kwa Godio. Sebuko wa Nashuti. Isebuko wa Nyanshuti. Siku ya nilikuwa niko naombea Nashuti. Umunsi yari masengera Nyanshuti. Agwaye akiri umugeni. Alikuwa akiwa mgonjwa akiwa Akanikuta niko naenda kumulima lipapa. yasanze aje ku musozi yambaye kamambiri. Akasema ukikanyaga muti mbona hautaombea tena watu. Aramubwira ati ntukandagira umushugi uzaba ugisengeye abantu. Kiato ya Godio. Aragenda mu isoko amuza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Godio. Sema haleluya. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Tulikuwa tunaenda kumulima na deze. Bagendaga mu masambi Tulitumikia kama mu masambi sabunani. Tuwae tuchakusoza kusema. baje gusenga mu isararo. Na ule Mungu mwetu yomba. N'Imana basenzaho Tulimwona. narangariye ku rukweto yambaye yari muri kamambiri. Bakarureba. Niangalia. Nimwanze murebe ikimana. Sema haleluya. Haleluya. Huyu ni Yesu tu. Uyu ni Yesu wabikoze. Amen. Amen. Nende ndege. Hapa sasa ni kuingia kwa ndege. Kwa ndege. Uni ndege. Kutoka Bukavu. Bavuye Bukavu. Wenzetu walikuja na magari. Bemwe bazanye n'amamodoka. Lakini mimi mtumishi wa Mungu. Ariko njewe mukozi w'Imana. Akasema hauko tena kutembelea gari. Arabwa ngo wende ukiriwo kugenda mu Kazi yako ni kwenda na ndege. wowe uzajya ugenda n'indege. Ukitembea na Yesu. Nugendana na Yesu. Mtoto wa Rugizi. Umwana wo mu Rugizi. Mu ndege. Mu ndege. Hariho biye yanje. Ubu nyine hariho biye y'indege kera yarakaswe. Hivi iko pale ni kitu. Haraho itike y'indege ira muri Siku biriya hapa sema hantu. nitafutie mimi transport. Tavuga ngo nyine ngo umushaka Hapa itike. nitafutie transport na tukambi. Ubu we transport yiva mu ijuru. Lakini labda Mungu aliona nikwambie huko. Ariko Imana yashatse mwongera no kubwiza ukuri. Bakie katika mapenzi. Guma mu bushake bw'Imana. Tengeneza maisha yako. Tegura ubuzima bwawe. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Bezetu benye bakusimama Mungu. Abenshi batigeze bahagarara mu Mana. Bako banalobania. Ko baranyagirirwa mu bibira. Kuko byane niliambia msiingie mahali yenyewe. Harabonabwiye ngo ndimwinjire muri ibi bintu bidatameze neza. Nakwambia si batu kazi ya kusi benye batuko baumbaji. Narabwiye ngo twebwe abanyamasengesho Ingie msiasa. titwinjire mu za politike ntitugafata intwaro. Tuombe Mungu. Dusenge Imana. Tuombee nchi. Dusengere igihugu. Na tuombee hao wenye wanachanganyikiwa. Dusengere n'aba bataye umutwe. Benye balinisikia. Abanyumvise Ni wasimu. nibasimu bunye. Benye balishika silaha. Abafashe intwaro bose nyirende bakiriho. Amen. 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 Ni wanani watakwenda mbinguni? Ni wale waliokolewa. Ni wanani watakwenda mbinguni? Ni wale waliokolewa. Makao ya makao mazuri ya ajabu tutafurahi.
ulishaka acha, ulishaka pungukiwa mwimani, ushobora kuba waratakaje mu buryo bwo kwizera. taomba tu Mungu, Turasenga Imana, mwambie Mungu atusaidie katika safari yako. tubwire Imana idufashe muri rugendo. Mungu akusaidie katika huduma yako. Imana igufashe steri yawe. Safari ya mbingu Rugendo rwo kuja mu ijuru haiko kuingia tu. Sema amen. amen. Hatutaingia tu. Nta gupfa kwinjira, Kutekeleza. kwitegura, kwiyeza. Watu wa leo hawataki kweli. Abantu ntibagishaka kubwira. Hata tufanye masambula kuna kweli. Nubwo twakwishushanya ntacyo bitwaye. Kuko mtu alimba mkifure akasema na wawira ukuri. Batoindula bagoma. Abantu bunguru. Na wawira ukuri. Batoindula bagoma. Abantu bunguru. Haleluya. Haleluya. Kwa nini hamtaki kweli? Kubera ko Pastor biko wanaongea hapa. abapasiteri ko Wakati nilifika hapa, ubwo nageze hano, Mungu aliniambia ili kanisa litapanuka. Imana yambwiye ko iri torero rizaguka. Sema amen. Haleluya. Lakini lipanuke liwe kanisa la kiroho. Ariko icyo nshaka nuko ribiri nyamwuka. Sema amen. Haleluya. Tusichanganyikiwe. Kagucanga. Otonga tetese kinyuma. Ugatushomba tushombengana. Saliko tugaimanga. Mukuri vitu. Ndio mikono ni waombe. Tunaanza tubasengera Imana. Tuombe batushamu. Baba, Urakoze saidia Imana. kanisa. Fasha iri torero ma. Saidia wa Fasha mama. itorero, fata abamama. Saidia wa baba. Fasha abapapa. Ya, sasa zimekuwa ndogo. Lakini kwa uwezo wako. Imbaraga Hili zawe. kanisa tunaliweka mikononi. Torero turishize amaboko yawe. Kukutana na hivi ni kutaka kwako. Ugera hano n'ubushake Ndio bwawe. sababu Ma. nimesema Bwana Niyo mpamvu mvuze ngo ma. utusaidie Dufashe. ili siku moja tukubali Kugira ngo umunsi umwe tuzakubona. katika jina la Yesu.